Но мый? Гуляйтін? 6 часӧдз колян кӧзяин пыдди. Эй, Бобик, кытчӧ котӧртан? Некытчӧ, некытчӧ, сідз прӧстӧ. А тэ мый гортад пукалан? Вай ӧтлаын котралыштам. Меным оз позь. Ме кольччи кӧзяин пыдди. А. Кывзы. Лок пыр ме ордӧ. А некод оз вӧтлы? Да мый тэ! Ӧд сӧмын рытнас локтас. Вай! Чеччышт веськыда ӧшиняс. Да. Бур пончом. Ыджыд. Абу менам кодь. Но тэ тешкодь, тайӧ абу пончо, а батера. Кык жыр да кухня. Нӧшта ваннӧй. Ветлы, кытысь кӧсъян. Тэ мый? А со? Ну и мый, рос-рос эм. Мый тэ олӧмас тӧдан? Тэныд ӧмӧй некор тайӧн эз сюрӧвлы. Ну, ещӧ мый. Ой, а тайӧ мый? Тик-так да тик-так, а уліас гоньялӧ. Тайӧ жӧ часы. Тэ мый, часы некор эн аддзыв? Эг. А мый вылӧ найӧ? Но тэ сэтшӧмтор. Но тэ сэтшӧмтор гӧгӧрвоан. Часы. Найӧ мунӧны. Кыдзи мунӧны? А налӧн жӧ лапаяс абуӧсь, не ӧти. Но кыдз тӧд висьтавны? Тайӧ куш шуӧны, мый найӧ мунӧны, мунӧны, но збыль вылас найӧ кочкӧны, а сэсся кутӧны кучкавны. О, найӧ тышкасьӧны. Да оз, кучкалӧны, сідзкӧ звӧнитӧны, бом, бом, ачыд эн кывлы. А. А тайӧ мый? Холодильник. А. Зэв коланатор. Пуктан сэтчӧ, шуам, сосиска. И сійӧ куйлас тэнад кӧть мыйта. Менам эськӧ эз куйлы. Ме эськӧ сійӧс ӧдйӧ. Сыр кӧсъян? Ха, юасян. Либӧ котлет? Либӧ котлет. А мый ёнджыка? Мый ёнджыка? Сырсӧ унджык и котлетсӧ унджык. Тэныд лӧсьыд овсьӧ. Тэнад ставыс эм. Да, ог норась. Кӧсъя котлет сёя, кӧсъя кисель юа, кӧсъя ӧшиньӧ видзӧда, кӧсъя со тайӧ транзистор вылын ворса. А кӧсъя кровать вылын тупляся. А дедыд тэныд лэдзӧ? А мый мен дед? Дед меным веськыд. Тані ставыс менам. Пызаныс менам, холодильникыс менам. Мый холодильник пытшкас, менам жӧ. Жаль. Менам эм на. вермас сэсся талун кежлӧ. Эх, майбыр. А дед кӧні узьлӧ? Кутшӧм дед? А, дедыс. Да сэні, пыранінас, коврик вылын. А оз кӧ кывзысь, ме сійӧс роскӧд. Тайӧ бур. Человек собаке друг. Человек собаке друг. Это знают все вокруг. Это знают все вокруг. Понятно всем, как дважды два. Нет добрее существа. Лапу первым подаёт. Лапу первым подаёт. Волю нервам не даёт. Волю нервам не даёт. Ещё никто не замечал, чтобы хоть раз он зарычал. Он не лает, не кусается, на прохожих не бросается. Вау! И на кошек ноль внимания. Вот это воспитание! Локта, локта, час, восьта.